That song was brought to you by Keratin Plus, ang keratin na may plus. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Up! Kalma lang, Abansita! 95.1 Number 1. Ang bot sa kande nga may bangs. Ate girl, nag-Alco Plus ka ba? Eh ikaw, Kuya Mano, nag-Alco Plus ka ba? Siyempre, hindi niyo ako masasagot. Ratio to eh. Dimples Romana po, ang tagapagpaalala ng kalinisan. Ako plus Alco Plus. Isopropyl alcohol is the generic name of Alcoplus. If symptoms persist, consult your doctor. Nag-Alco Plus ka ba? Ako plus Alco Plus. TTX 500 Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, 446. Gintilawan ko dayon, inom DTX 500. In 2 times ko, subong na pagpakwa ko, nag 136 na lang ang sugar ko. TTX 500 Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangostinong kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangostinong kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santum Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Number 1. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May cyst ko sa ovary, 3cm na gali. Try ko gid inom ang Santon Plus Gold. Sa sulod sa isa ka bulan, nalipay gid ko sa resulta kay nag-clear gid ang akong ultrasound. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Sa mga butika. Alas 3:05. Number 1. Ito ang IFM. The Music and News FM station of RMN. The Philippines best. Sa Iloilo. 95.1. Hit after hit.